だと思うんですよね。これ、What the media won't tell you about Qatar。カタールの基本的な話でさ、カタールってのは1998年以来、これね、GDP がね、7万8000ドルな、かな、世界一位なんです。7万8000ドルだったのどこか書いてるの？多分7万8000ドルだと思った。あ、書いてないの。なんで書いてないの？カタールは石油とガスだけでなくて、イギリスの不動産とか世界に投資してきている。これサウジが切っちゃったんですよね、カタール。で、カタールはトルコとかイランとかロシアとか中国と組むことになるって書いてあるけど、サウジがなぜ切ったのかって、僕サルマンって僕あいつはよっぽどなんていうかな、頑固でさ、あれね、何考えてるのかわかんないけど、まあアメリカもそうだけど、カタールをね、切っちゃいけないんですよね。頭切ったんですよね。信じられないけど。なんでそんなことするのか理解できないけどね。これは僕も理解も未だにわかんないんだよ。なんで。今もまだ、あれなんですか、切られてる状態なんですか？理解できないんですよ。なぜかな。で、カタールってのはアルジャジーラがあるんですよね。で、僕今、意識科学大学でさ、先週日曜日もね、この南アジアと中東を教えたんですけど、2時間ね。で、したら、それか、意識科学大学やってる、彼がね、実際オーガナイズしてるの、カタールのアジャジーラの英語を日本語で翻訳して、それを日本で放映したいって言うんですよ。で、僕は何を言ってるんですか？僕はね、それでカタールに日本のニュースを、英語のニュースを載せようと思って、カタールを探してるんですよ、今。で、カタールって、BBC とか CNN と匹敵する放送局なのね。だけど、国小さいからさ、割かしアクセスしやすいかなと思っていたの。CCTV とか中国なんか、ああいうところのでかいところ話しても受け入れてくれないから。日本のテレビってさ、日本の報道って NHK もさ、海外に発信してないんだよね。海外に。発信して、もう、意見、オピニオン言ってないんだよ。ニュースは例えばさ、安倍さんがどうとかさ、日経新聞とか NHK ニュースを英語にしたやつだけなの。海外の人何も関心持たない。ね？でしょ？で、それをしかも英語でニュースやってんで、意見は、オピニオンはないんだよ。一個もない。それで僕はのニュースネットワーク始めたんだけど、今までやたらめったらアップしてて、録音状態が良くないのね。いいのもあるんだけど。で、それを、エドもそうだけど、彼にも言ったんだけど、中学生でもわかるような説明の仕方をしてくれって言ったの。今、そうなってないんだよ。だから、例えば今、ボトンって、アラン・ドゥ・ボトンっていう、スイス人の哲学者の講義やってんだけど、土曜日。俺も1回じゃわかんないんだよね。2回3回見ても。で僕ね、いや、アラン・ボトンでもいいんだけど、説明をもっとね、わかりやすく優しく言ってくれって言ったの。これあるよ。冷蔵庫に入ってる。上の段に。もっと優しく言ってくれって言ったの。誰でもわかるように。で、あなたの言ってるのはね、全然わかりにくいって言ったの。だから、ボトンと同じね、レベルで、あなた英語喋ってるから、彼のが英語喋ってるのと、あなたが喋ってるのと、全然難しくて誰も理解できないって言ったの。で、それをね、ところが彼ね、今度ね、コンサルティング会社に勤めることになったのね。自分で大変でしたあれ、Airbnb もなんか全然規制でダメになっちゃって、それでダメになっちゃって、彼、失業状態なの。で、それで今度コンサルティング会社に勤めることになって、で、マネージャーでフルタイムだって言うから、って言ったの、お前大丈夫って言ったの。
で彼はいくつだったら50だって言うから、はい。多分無理だと思うのね。はい。旅行、運動塾やりながら、いや、そうじゃないですよ。そうじゃなくて、そっちのコンサルティングですか？コンサル会社のマネージャーなんてさ、はい。50じゃ絶対無理ですよ。うん。絶対無理ですよ。なぜかっていうと、だいたい12時ぐらいまで毎晩仕事をやらなくちゃならないでしょ。コンサルってそうなんですね。あ、そう。他にはそういうくせに。あれ、コンサルティング会社行ったことないの？僕ないっすよ。僕は、なんか、新卒でリクルートを受けたときに、コンサル出身の人事の人がいて、君は絶対行かない方がいいって言われて、じゃあ行かないって言って。なんで？いや、なんか、どっちかっていうと、授業をやりたそうだからみたいな感じで。ああ、そう。なんか、最後に手も出せないよ、コンサルみたいなことをすげえなと言われて。ああ、そう。で僕は彼が毎晩12時ぐらいまで、はい。マネージャーと、ともかく、じゃあカタール行きましょう。はい。There are some issues between Qatar and other Arab countries. But what are those issues? Basically, Arab countries accusing Qatar for maintaining good relationship with Iran, and Qatar supports the Muslim カタール、イランとね、付き合ってたんですよ。Brotherhood and supporting で、ムスリムブラザーフードをサポートしてる。 terrorist organizations. Plus でムスリムブラ Arab ザーフードってどちらかというと、テロリストに近いのね。government says Qatar interferes in their country's internal affairs, and this is the basic ここに見えてるの、これはね、イスラエルでしょ？ガザ。ハマス。こっちアフガニスタンはね、タリバン。issue they have between them. But such issues and acquisitions been made by many countries to their neighboring countries. But then why this Qatar issue got so serious? Hi friends, you're watching Mindscape, and let's simplify the Qatar issue. これ今言ったの、ここの放送局の名前ね。Qatar and Iran share ownership of North Dome gas condensate field, by far the world's largest natural gas field, with a significant geostrategic influence. In April 2017, after a 12-year freeze, Qatar lifted a self-imposed ban on developing the gas field with Iran, which would require cooperation between the two countries. This gas tie prompted Qatar to promote a regional policy of engagement with Shia Iran to secure the source of its wealth. Since he took power in 1995, Hamad bin Khalifa Al Thani believed Qatar could find security タニってこの王様ね。only by transforming itself from a Saudi appendage to a rival of Saudi Arabia. Qatar invests billions of dollars in United States and Europe and then recycles the profit to support Hamas, the Muslim Brotherhood and group linked ハマスね。 Al-Qaeda. Qatar hosts the American military base from which the US 一 directs 時や its トランプはカタール regional 批判した war けど、慌てて規制したの。ベースがあるのね。カタール。 against extremism. Yet it also owns a media network responsible for inciting many of the same extremists. Qatar has hosted officials from Afghan, Taliban and Hamas. Qatar defends this move by saying it is trying to act as an intermediary in a regional conflict. For example, Qatar hosted talks between the Taliban and the Afghan government in 2016. On 27 May 2017, the newly re-elected Iranian president held a phone call with the Qatar's Amir. He told the countries of the region need more cooperation and consultation to resolve the crisis in the region, and we are ready to cooperate in this field. In 2002, Saudi Arabia removed their ambassador from Qatar over Al Jazeera's alleged critical stance towards Saudi Arabia.
Diplomatic relationships were re-established in 2008 after assurance that Al Jazeera would limit its coverage of Saudi Arabia. In March 2014, Bahrain, Saudi Arabia, and the United Arab Emirates removed their ambassadors from Qatar, citing interference with their internal affairs. In February 2015, Egypt-Qatar relations worsened after the Egyptian Air Force conducted airstrikes on the suspected ISIL positions in the neighboring Libya. The airstrikes were condemned by Al Jazeera, who broadcast images of civilian casualties. これ、condemned by アルジャリア。エジプトがリビアに、爆撃したでしょ、で、アルジャジーラはエジプトを批判した。知らなかった。Egyptian citizens also launched an online campaign denouncing the Qatari government. Denouncing. The exact reason for the diplomatic breakups are unclear, but contemporary news カタールのアルジャジーラって結構ね、CCTV とか、CNN みたいにね、ニュートラルなんだよね。coverage primarily attributes this is to several events in April and May 2017. In April 2017, Qatar was involved in a deal with both Sunni and Shia militants in Iraq and Syria. The deal had two goals. The immediate goal was to secure the return of 26 Qatari hostages. カタールってシア、スニ。including Qatari royals, who had been kidnapped by Shia militants. これ、王様がね、捕虜になって、で、賠償金払って。Second goal was to get both Sunni and Shia militants in Syria to allow humanitarian aid to pass through, as well to allow the safe evacuation of civilians. What outraged Saudi Arabia and UAE is the amount of money Qatar had to pay to secure the deal. According to the Financial Times, Qatar paid $700 million 王様のため。700億ドル ?100 万、1000万、1億、7億ドル、100万、7億ドル。$100 million to Iranian-backed Shia militants in Iraq and $120 to $140 million to Tahrir al-Sham and $80 million to Ahrar al-Sham. これね、捕虜で払ったっていうよりね、援助したんだと思うんですよ。援助。軍事援助。As part of the Riyadh summit in late May 2017, many world leaders, including US President Donald Trump, visited the region. Trump gave strong support for Saudi Arabia's efforts in fighting against states and groups allied with Iran and the Muslim Brotherhood, leading to an armed deal between the countries. Trump's support may have induced other Sunni states to fall in line with Saudi Arabia to take stance against Qatar. The Qatar News Agency website and other government media platforms were allegedly hacked in May 2017. Hackers posted fake remarks on the official Qatar News Agency attributed to the Emir of Qatar that expressed support for Iran, Hamas, Hezbollah, and Israel. The remarks were widely publicized in the various Arab news. これだからさ、カタールのニュースをね、サウジアラビアが妨害してるって話ね。On 3rd June 2017, the Twitter account of Bahraini Foreign Minister Khalid bin Ahmed Al Khalifa was hacked. US security agencies blamed Russia for this hack, but later other agencies and media reported that Russia was not involved in the hacks. FBI later went for investigation in Qatar and found that the hacks was part of a cyber war between Qatar and Saudi countries, as the UAE media picked the news in less than 20 minutes of hacks and started interviewing with the well-prepared experts against Qatar. Al Jazeera in May 2017
published a news about email hack of UAE's ambassador and showed the email which he had written to United States. This specific email were showing relationship between UAE and pro-Israeli groups. And as the Al Jazeera media is founded by Qatar, UAE blamed だからイスラエルだ、あれじゃこのユナイテッドアラブエミレートの大使がイスラエルと親しい関係を持った E メールをアルジャジーラが暴いた。Qatar for the hack and its coverage in media. After this incident between 5 and 6 June 2017, Saudi Arabia, the UAE, Yemen, Egypt, the Maldives, and the Bahrainis all だから separately このカタールのアルジャジーラがサウジとかその UAE とかね、エジプトの要するにフェアじゃないことをね、暴いて報道したためにサウジアラビアがとかこういう国がディナウンス announced that they were cutting diplomatic ties with Qatar. Saudi Arabia and the UAE notified ports and shipping agents not to receive Qatari vessels or ships owned by Qatari companies or individuals. これカタールだけどこれね、これ島みたいになってるんだけど、港がないんですよ、これ。浅瀬すぎて。船がね、だからサウジとかね、UAE の港使ったんだけど、だから船が全然彼ら寄港できなくなる。Saudi Arabia closed the border with Qatar. Iran offered to send food shipment to Qatar. Saudi Arabia restricted its airspace to Qatar これね、 Airways. 嘘なんですよ。これ今シップだけどね、港がないんですよ、カタールって。だから全部エアー。Qatar has rerouted flights to Africa and Europe via Iran. Saudi Arabia's central bank advised banks not to trade with Qatari banks. Qatar verbally criticized the ban. All GCC countries involved in the announcement ordered their citizens to get out of Qatar. The foreign ministers of Bahrain and Egypt gave Qatari diplomats 48 hours to leave their countries. Kuwait and Oman remained neutral. As of 10th June 2017, 8 sovereign governments have cut diplomatic ties with Qatar, which includes Bahrain, Egypt, Maldives, Saudi Arabia, UAE, and Yemen. As of 12th June 2017, 6 countries have downgraded diplomatic ties with Qatar without fully cutting relations. Multiple countries like India, Indonesia, Russia, UK, and the United Nations called for the resolution of the diplomatic crisis through dialogue. Germany's foreign ministers expressed support for Qatar and criticized the severing of the ties. He accused US President Donald Trump for stirring up the conflict in the Middle East. India said that it viewed the crisis as an internal matter of the Gulf. これさ、ドイツなんかトランプ批判してるでしょ。なぜ批判してるかっていうと、カタールの件よりも、サウジに武器を撃ったことですよね。要するに、金でしかお前動いてねえだろって。で、その武器って全部イエメンで爆弾落として人を殺してるだけで。Cooperation Council and was primarily concerned with the Indian citizens in the region. Indonesia foreign minister said the diplomatic disconnection by Arab countries against Qatar is very influential on Indonesia. Reports said that Mauritius had cut ties with Qatar were refuted by Mauritius government. Pakistan stated that it had no plans to cut diplomatic relations with Qatar. The Philippines suspended the deployment of migrant workers to Qatar on 6th June, which lifted on 15th June. So what is the impact of this? Nearly 80% of Qatar's food requirement come from Gulf Arab neighbors, with only 1% being produced domestically, and even imports from outside the Gulf states usually crossing
the now closed land borders with Saudi Arabia. On 11th June 2017, Iran これさ、サウジが石油がやっぱり価格が下がって力弱ったと言ってもさ、今言ったイスラム圏の人たちってさ、サウジの顔色を伺ってる国多いんだよね。だからサウジが付き合うなって言ったらさ、やっぱりその彼ら、トランプもそうだけど、トランプをイランにね、制裁するとやっぱりヨーロッパなんか核のニュークリアディールやってんだけど、EU としてはニュークリアディールを継続するけど、国とか企業がね、やっぱりイランと継続して取引できないと同じように、サウジが言ったらサウジと商売できなくなっちゃうんで、サウジがこういうふうなカタール切るっていうと、やっぱり、この周りの国だけじゃなくてね、インドネシアとかフィリピンも気を使わざるを得ない。sent 4 cargo planes with the fruit and vegetables イランはさ、そういうの関係ないからさ、独立してるから、サウジと敵対してるでしょ。and promised to continue the supply. Egypt, Saudi Arabia, and the United Arab Emirates are banning all flights by aircraft registered in Qatar. Instead, Qatar has rerouted flights to Africa. で、サルマンはさ、サウジがさ、ダメだって言ったらカタールはそのうちギブアップしてくるだろうと思ってるわけ。でも実際にはさ、ギブアップ、イランと付き合ってる限りはさ、ギブアップする必要ない。and Europe via Iran. All private or business and commercial flights between Qatar and the countries who cut their diplomatic ties with Qatar have been prohibited to enter in each other's country. Pakistan International Airlines sends special flights to bring back over 200 Pakistani pilgrims stuck at Doha Airport. The travel embargo has had a significant impact on foreign nationals living and working in Qatar, with about 100,000 Egyptians and citizens from other countries stranded there, unable to book direct flights or obtain travel documents from their return. UAE, Bahrain, Egypt, and Saudi Arabia banned Qatar-flagged ships from their ports, as all neighboring ports were shut down for Qatar on June 8, 2017. Big shipping companies were unable to transport in or out of Qatar due to the Qatar's shallow ports, as large ships cannot enter or move on the port. June 12, 2017, Chinese shipping company COSCO announced suspension of services to Qatar. On 7th June 2017, both UAE and Bahrain government announced that publishing expressions of sympathy towards Qatar through social media or any type of written or verbal form is considered as illegal and will have to face 3 to 15 years of imprisonment and fine of more than $100,000. Saudi Arabia, Egypt, Bahrain, UAE all blocked access to Qatar news agency, including the most popular Al Jazeera, which is the Qatar-based. Financial effect 厳しいこと言ってるよね。わかるよね。of this, Qatar's stock market dropped by 7.3% on the first day of the crisis, and it reached to 9.7% by 8th June. This entire crisis will some or other way going to harm humanity, and the peace in the region is going to get destroyed, as no country going to take their step back. All of them is going to hurt each other without a doubt. Hope this crisis get resolved as early as it can and with less harm to humanity. Hope you like this video. Thanks for watching.はい、皆さんこんにちは、雲野です。今日はですね、雲野塾の研修のプログラムをご紹介したいと思います。で、こういうふうなホームページありますけれども、ぜひですね、一度中身をご覧になっていただきたいと思います。
今日は V キューブさんのスタジオに来て、この収録をしておりますので、中身はこういうふうになってて、今最近ホットなね、グローバルリーダーの定義など書いてあります。で特に経団連が作成しました、留学すれば英語ができて専門性を持つというだけではですね、グローバルリーダーになれないとここに書いてありますようにですね、仕事ができる、専門性を持つ、英語ができるだけじゃなくてですね、私どもの塾ではリベラルアーツということ、それからもう一つは孫子の兵を、さらにはですね、日本の歴史というものを合わせて教えることによって、皆さんが海外の欧米の方々と、もしくは華僑圏の方々と正々堂々と渡り合えるような人物を育成しようというふうなことを考えています。ここに次のスライドが出ておりますけれども、ここに書いてありますのはですね、さらに、私どもの雲野塾の中身につきましてはですね、欧米の資料しか使っておりません。また実際に雲野塾は英語でやっておりますので、英語の講師がこう話しておりますけど、学習はですね、日本の歴史をまだ教えてますので、学習の午後はですね、日本のプログラムをしております。で以前はこれ有料だったので、今はですね、実際に会場費も取っていただいておりませんで、毎回5000円ということで、朝9時から午後5時までやっておりますので、ぜひ皆さんですね、ご検討の上ご参加いただければと。英語のできない方もですね、学習の午後、こういうふうな検証をしておりますので、ぜひご参加いただければというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。で、ここにさらにですね、グループ討議とか実務の勘どころを教えると書いてありますけど、実際には私が10年ほどですね、欧米の新聞とか雑誌等をですね、集めてきた、もともと英語のベースでございますので、そうしたものをですね、50セッションのテーマに分けて資料作成しております。そういうことで、世界のオペレーション、もしくはカントリーリスクも含めてですね、しかも世界のトップの方々に対しても、いろいろな分析とか洞察をしてですね、議論をしております。そういったことも含めてですね、今後ともよろしくお願いしたいと思います。以上で私の挨拶を終えますが、今回のこのビデオの収録にあたってはですね、V キューブさんのスタジオをお借りしてですね、お時間を頂戴して、このビデオを作成させていただきました。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。